Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-yettferriǧen. Azul fell-awen akk ugad i ɣ-d-yettabaɛen daɣen takit. Donc, am akken teẓram, l'équipe palestinien algérien, kabyle, islamiste, arabo-baathiste, d Burnefri. Neẓra akk amek i asen-nsemmi. Teẓram, ils sont éjectés, pas éliminés, mais éjectés, ḍeggren-t s coup de pied. Donc, awal yuɣal-d les Africains n ṣṣeḥ. Un Africain, ilaq ad s-d-terrem akk lḥeqq-is, mačči ala di lfutbol, ilaq ad s-d-terrem tameslayt-is, ad s-d-terrem akk akal-is, ay iɛerbuben ifuḥanen. Donc, iḍelli, npruvi-yawen-id belli ur tezmirem ara di kullec. Nekkni s les Africains, on est des vrais Africains. Nekkni s les Africains, neǧhed di kullec. Nesɛa cci, nesɛa lɣella. Txuṣṣ-aɣ kan ciṭuḥ yiwet tagmat, mais d kunwi s lislam-agi-nwen, neɣ s wigi i ɣ-isteɛmren akka kulli, Iṛuyisin ferqen-aɣ arkul. Iḍelli d les Romains, umbeɛd les Byzantins, umbeɛd les Juifs, umbeɛd les Anglais, umbeɛd d Iṛumyen, umbeɛd d kunwi, ahan teqqimem, tura kunwi dɣa terwim-tt akk, tebḍam-aɣ am ibawen ɣef lluḥ. Ay inselmen. Vive le Cameroun, terbeḥ. Mais, d yiwet lḥaǧa, ay atmaten, uqbel ad nɛeddi ar Lkamerun, am akken teẓram, l'opération Zéro Kabyle ad tettkemmil. Init-iyi-d a Leqbayel, ma yella yeɛni yecbeḥ wannect-agi, partagit au maximum. Ministre ad d-yini lehdur-agi. ما شاء الله، الله يبارك. نحيها، نحيها، قلت لك. نحيها درك. لا، لا، نديرو تعليمة، نديرو تعليمة ومن بعد ما نطبقوهاش. نحي أي حاجة متعلقة باللغة، غير اللغة العربية. لكن نديرو حاجة تعليمة، لازم نطبقوها، ماشي نقولوا من بعد نطبقوها. لازم نطبقوها حالا. Ad nɛawed. الله يبارك. نحيها، نحيها، قلت لك. نحيها درك. لا، لا، نديرو تعليمة، نديرو تعليمة ومن بعد ما نطبقوهاش. نحي أي حاجة متعلقة باللغة، غير اللغة العربية. لكن نديرو حاجة تعليمة، لازم نطبقوها، ماشي نقولوا من بعد نطبقوها. لازم نطبقوها حالا. غير اللغة العربية. Yeɛni wigi qesden-d. Mais axertum am wagi. Init-iyi-d dɣa n wansi-t wagi tura. Ma ur yettemcabi. Wagi, nnefs, tewwi-t-id yemma-s deg Maṣer, nnefs tewwi-t-id ar beɛḍ les Palestiniens. Xaṭer udem-is, yettemcabi ciṭuḥ ar Imaṣriyen, yettemcabi ar les Palestiniens. Hata. Aqerruy-is daxel lxecxac-is d aɛrab. غير اللغة العربية. Hata. لكن نديرو حاجة تعليمة، لازم نطبقوها، ماشي نقولوا من بعد نطبقوها. لازم نطبقوها. Il a donné un ordre, monsieur. Il a donné un ordre, la dictature. Aw, tasa tesker tura Leqbayel ihi. Nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Am akken teẓram diɣen takit iḍelli, nberreḥ-d ɣef tmes-agi yekkren akka, ṣṣabuṭaj-agi, tzemrin yerɣan deg At Zeknun. Ha-tt-an, azul fell-awen. Aql-aɣ en direct. Kini, ayen d-ɛiceɣ akk di tudert-iw, leɛmer i walaɣ nekk timest di ccetwa s liḥala-agi. Donc, atan ar ɣer-wen. Walit. Atan, mačči d yiwet, mačči d snat ay akken iɣerqen. En direct. Aql-aɣ srid si Zaknun. Ay. Atan tzemrin-agi. Atan ɣlint yakk. Donc tura, j'appelle imusnawen neɣ widak i yellan deg uḥric-agi ad ɣ-d-sfehmen d acu d lmeɛna-s ḍḍahira-agi. Voilà, tettwalim d acu wen-xeddmen Waɛraben, ansi ad d-tekka tiyita-agi, tekka-d akk syagi. Tura awen-d-mleɣ ansi ad d-tekka tiyita. Ay aḥbib a leɛqel. Awen-d-mleɣ ansi ad d-tekka tiyita. Awen-d-mleɣ ansi ad d-tekka tiyita. Alors, ha-t-a ansi ad d-tekka tiyita. Voilà, ansi ad d-tekka tiyita, ay atmaten. Tura awen-d-mleɣ bab-is. Bab-is d wagi. D wagi i yettɛicin di Marseille. D wagi i ixelqen Opération Zéro Kabyle. D wagi ad tettwalim di temḍelt n Belgaid Ṣaleḥ. Wagi d mmi-s n leḥram, aṭeḥḥan afuḥan, i yennejmaɛen pour l'opération Zéro Kabyle. Donc, il s'appelle Khadr Ben Koula. Il est franco-algérien encore. Et vit à Besançon, en France. Besançon, agi, ur ẓriɣ ara ma Marseille, neɣ, de toute façon, du côté, neɣ, le sud, irkelli, neɣ ma ẓriɣ. Ses amis anti-kabyles sont nombreux. Donc, il s'appelle Khadr Ben Koula, il est franco-algérien, yettɛici di Besançon, i Fransa. Ses amis anti-kabyles sont nombreux. Il a organisé un conclave à Mostaganem le 20 août 2019, sous la protection des gendarmes algériens. Protégé par Ahmed Gaïd Salah, il a cru que le moment était venu de passer aux choses sérieuses, mettre en œuvre son plan baptisé Opération Zéro Kabyle. Son but, lui, et ses sponsors, était de chasser tous les Kabyles occupant un poste de travail dans les institutions de l'État algérien. Interdire la chaîne de radio kabyle, interdire les chaînes télévision kabyles, interdire le drapeau amazigh, annuler l'enseignement amazigh, interdire l'histoire des Amazighs, et cetera. Tous les Badissia, Novembaria. La photo montre aux funérailles du général Ahmed Gaïd Salah, amkan-is di ǧahennama. Ha-t-an, d wagi ay atmaten i wen-ixedmen le coup annect-ilat, yettɛici i Marseille, yebɣa ad yekfu Iqbayliyen. Ha-t-an d acu i ɣ-iḍerrun. Voilà. Wagi d yiwet lḥaǧa. Ad nuɣal tura à la Palestine. La Palestine-nni irebḥen iḍelli. Donc, teẓram akk la Palestine terbeḥ. Tagi, la Palestine, imi ruḥen ad d-awin les tickets, ya ɛǧaba, ya Rebbi, ur zmiren ara ad xedmen les points de vente un peu partout. Ha? Alamma xedmen-tt kan deg yiwen umkan, bac ad wten lɣaci, wa cceɛb iḥemmlen la matraque, tecbeḥ fell-asen, awer kkren. Ad nernu lḥaǧa nniḍen. Alors, nekkni, on est une république de la chaîne. La république-agi de la chaîne, ha-tt-a, d tagi. La république de la chaîne. Ar smid d la chaîne. Ar uyefki d la chaîne. Ar sskeṛ d la chaîne. Ar zzit d la chaîne. Ar ccehriya d la chaîne. Ar ccrab d la chaîne. Ar lvuṭ d la chaîne. Ad abaxix. Ar lvuṭ d la chaîne. D la chaîne ula ar lvuṭ. Aḥeqq Rebbi ar d abaxix. D abaxix ay atmaten. Arwut ṛṛay-nwen. Baraka ttaḍsan fell-aneɣ leǧnas. Baraka ttaḍsan fell-awen les Algériens. Mačči fell-aneɣ. Mais non ! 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 Aḥlil, aḥlil. Anaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Ad sen-teqqareḍ belli le drapeau-nni mačči nwen. Tamurt-inna, le mot Algérie mačči nwen. Iḍelli kan i d-ixleq. Ad sen-teqqareḍ belli le peuple algérien n'existe pas. Ugin ad amnen. Bien sûr, ur ttamnen ara. Muqlet. Ur mrikan ara iɛekkazen-agi? Voilà. War ma k-id-ṭeggren, ayen, tmuqel à la fin, à la fin du match. Attan acu d-ṛebba l'Algérie. Wala ma lewsex. Wala ma acu d-ṛebba l'Algérie. Diɣ ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa, ay Iqbayliyen. Wid ihi akkenni i d-yettfilmin, la poubelle deg ubrid, tiqraɛtin, la poubelle. Ayen tura tebɣiḍ ad tḥermeḍ lɛibad ur tessen ara, bac ad ten-tawiḍ ɣer lǧameɛ, neɣ? Mačči d win i d aproblème. Ruḥ fhem ciṭuḥ, wali, wali timura medden amek xeddmen. Ad d-aɣeɣ la canette de bière dagi deg ubrid, ad tt-id-aɣeɣ di tḥanut, ad tt-sweɣ deg ubrid, ad muqleɣ akka d la poubelle, ad muqleɣ akka d la poubelle. Ur tt-ḍeqqreɣ. Ameɛna nekkni ulac. Les poubelles-nni mačči d nekk ara, mačči d taddart ara iceɣlen d les poubelles. D ddewla. D ddewla ara wen-ixedmen les points de recyclage, les centres de recyclage, bac ad xedmen lɣaci, des jeunes, vont recruter des jeunes, ad xedmen, les ingénieurs n wannect-a diɣ ad xedmen recyclage ukawaču weḥd-s, recyclage n ddjaj weḥd-s, recyclage, ayen amek i s-qqaren, les ordures ménagères, ad ten-xedmen le compost, ad xedmen les engrais, ad ten-znuzun ar berra i wid ixeddmen akal. Akka i xeddmen medden. Tagi, la batterie de recharge-agi, neɣ amek i s-teqqarem, Nomad, Nomad-agi, ma yella temmut, ad tt-tḍeggreḍ anda yella, anda llan les produits électroniques-agi, ad tt-tḍeggreḍ ar dinna, nehni vont la récupérer, ad tt-fsin, ad kksen plastique-agi, ad kksen, amek i s-qqaren, les trucs électroniques akk, toute pièce électronique yellan daxel, ad tt-id-kksen, ad tt-ḍeggren dans des bacs, tout ça, ad tt-zzenzen i wigad ixeddmen ccɣel-agi. Mačči d aconsommateur-nni umi teqqareḍ, oh, ad tess lbir, nekk tesseɣ ccrab. Aql-i kul ass snat teqraɛtin. Ata, kul ass snat teqraɛtin, yerna ccrab-nni lɛali, ata. Ha? Taqraɛt-agi ad k-tɣiḍ ad tt-tḍeggreḍ ar ubrid, wala ad k-tɣiḍ. Ma yella wanda nṭeggar ddjaj. Ddewla ad k-tezzenz, en tant que consommateur i tḥasbeḍ nekkini, ur tesseɣ ara, à cause parce que tqirreɣ taqraɛt ar ubrid, ur tḥasabeḍ ara yemma. Aruḥ ɛeggeḍ ar ddewla. Ar ddewla yenna i kerwazin libra ccɣel ad ken-ttawal leḥbus. Mačči d awehhi ara tettwehhiḍ s uḍad, muqel, muqel tiqraɛtin deg ubrid, muqel, muqel akka xedmen, muqel, muqel, mačči d wigi. Ruḥ ad twehhiḍ lmir s uḍad-ik. Ruḥ ad twehhiḍ ccaf ddayra. Ruḥ ad tɛeggeḍ ar lwali. Mačči d le vendeur neɣ le consommateur i d aproblème. Ma txezzireḍ ar zdat, ha? Ma txezzireḍ ar deffir, ur ilaq ara ad tili lbira. Akka, ruḥ ar lǧameɛ ad teqqimeḍ. Akka i tebɣam, dagi tettnadim. Akka wen-qqaren yinselmen. Mačči akka, mačči akka i ttxemmimen yergazen. Ma telliḍ d argaz, c'est pas comme ça que tu vas réfléchir. Tu vas réfléchir, tu vas attaquer ddewla. Mačči d aceɛbi. Ad tattakiḍ aceɛbi, ad isew lbira. Ihi umbeɛd, iwacu ixeddem ih? Yesɛa iṣurdiyen i d-ijmeɛ, iwacu-ten? Ad ten-yefk i ccix-nneɣ. Yeɛni, wagi, juste un point kan à signaler. Ad nernu ciṭuḥ kan akka, neḥbes. Tura, mi d-qqarem akkagi, la poubelle, la poubelle, la poubelle. Yak wigi llan i lestad-agi tura, axi d lestad. Safi, ilaq ad truḥeḍ ad sen-tiniḍ acu ara tḍeggreḍ. Non? Bien sûr, ččan, ččan ad ḍeggren, ulac la poubelle anda ad ḍeggren. Ih, ulac la poubelle, ih, ur sen-xdimen ara les poubelles. Quoi tkecmeḍ ar stade de Paris Saint-Germain, kul lmitra s la poubelle. Kul lmitra s la poubelle, ih, ha teččeḍ din kullec, ad tawiḍ ad tḍeqqreḍ zzbel-ik ar daxel, isaciyen, ad ruḥen, ad ɛeddin ikumya la poubelle. Ila ur seg twalam ikumya la poubelle i tudrin ttɛeddayen-d. Neɣ deg iberdan, ruḥ ad tcetkiḍ ad d-ɛaddaɣ les camions poubelles. Wa tcetkiḍ ad wen-xedmen akka, wen-d-nniɣ les déchetteries, ad wen-xedmen des points de recyclage neɣ des centres de recyclage. Mačči d tmesxer, ad tmesxerem dagi. Mačči d askan, askan tessneḍ tiqraɛtin, tiqraɛtin. I umbeɛd, i umbeɛd. D acu d-rniḍ? D acu, tsekneḍ-aɣ-id tiqraɛtin. Ula, neɣ sken-aɣ-id ddewla, ssaki-d lɣaci ɣef ddewla. Nnas ha-t-a ddewla ur txeddem ara. Ddewla ad k-d-tawi ad tezzenzeḍ. C'est vrai, ad k-d-tawi kumya lbaṭaṭa, ula d lbaṭaṭa tesɛa les déchets. Ma txedmeḍ les frites, ad tecqecreḍ neɣ ala? Les déchets-nni anda ara ten-tḍeggreḍ? Obligé ilaq ad k-xedmen ttawil. Zenzen-ak-id lbaṭaṭa, ilaq ad k-d-seddun amkan, la poubelle anda tḍeqqreḍ iqecran-nni. Neɣ ad k-sfehmen belli iqecran-nni xdem-iten deg uqwiṛ, compost-iten, bac ad txedmeḍ i tfellaḥt. Kenwi ulac. Mačči ɛni ḥaca lbir di les ordures. Ẓrudiya tesɛa les ordures. Ifelfel, ma tessewweḍ akken ad s-tekkseḍ iclimen-ines, yesɛa les ordures. Aṭas n leḥwayeǧ i yesɛan. Tabettixt ma terɣa-yak, ma texṣer-ak d l'ordure. Mačči annect-a, mačči d lbirra kan i d l'ordure. Mačči d winna kan. Winna yeshel maḍi. Kan ad ɛnun ddjaj-agi, elle est recyclable. Zemren ad xedmen recyclage-ines. C'est très facile. Plastique, wigi yeshel. Lproblème, ad zzbel-nni n ṭumaṭic yerkan, baṭaṭa yerkan, ur ssinen ara amek ad tt-ḍeqqren, ad tettraḥ ddunit. Wamma tiqraɛtin-nni n lbirra n ddjaj, wallah ma ttraḥent. Wallah ma ttraḥent. Tura ma d tidet, aql-i nniɣ-d. Ma d lekdeb, nekk ur skiddibeɣ ara. Dagi ttxemmimeɣ akka walaɣ, akka ttɛicin dagi. Akka ttɛicin wid yettxemmimen i warraw-nsen. Bien sûr, i d-tawiḍ ad ččeɣ. Imi ččiɣ a winnat, ay txedmeḍ ttawil anda ara ḍergeɣ, neɣ ala? Mbeɛd imi ččiɣ, yella wacu d-ssagreɣ, yugar-d lmakla. Ma sɛiɣ aqjun, ad s-fkeɣ aqjun. Mais l'appartement i zedɣeɣ, ur sɛiɣ ara aqjun, ur sɛiɣ ara taɣaṭ, ur sɛiɣ ara, ilaq ad t-ḍeqqreɣ, neɣ ala? Ay d-iḍ diɣ acu ay tḍeggareḍ dinna? Rrif n tala, rrif n lǧameɛ, rrif n wihin, rrif, awa, d aya kan, les ordures-nni i tettwali. Aruḥ wahit, lemyur-agi i d-tesbeddem akkagi, a wen-bnun leǧwameɛ. Win ad truḥeḍ ad tebnuḍ leǧwameɛ, ruḥ ad txedmeḍ des centres recyclage. Ruḥ ad tesxedmeḍ meqqar lɣaci. Bon, wagi, c'est juste un point kan à soulever. Wa terbeḥ Cameroun! Axxam iqewqawen. Ccah! Ccah! Ccah, ccah, ccah! Ad terwum ddeɛwessu la Kabylie, a les Algériens. La Kabylie, bla Rebbi-nwen, lukan ad talim ar tqacuct, ar d aken-id-tesseɣli ɣef xenfuc. Ddeɛwessu n tmurt taqbaylit i txedmem axeṣṣar-agi, neɣ tameslayt taqbaylit, neɣ aqbayli-agi trekḍem akka, ur yesɛi la leslaḥ, la rien du tout. Aḥeqq Rebbi ar d tawim ddeɛwessu, a les Algériens, a les Kabyles algériens, a les Arabes algériens, a les musulmans kabyles algériens, a les baɛtistes arabo-palestiniens algériens, kabyles, anda ddin Rebbi-nwen, ur ẓriɣ akk acu laṣel-nwen kunwi. Ay, ma, ay, ma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Moi, ad ndéclencher, ad nessexṣer live. Iwa, mi akka nkemmel kan akka s tezdeg. Nekkini ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, imi terbeḥ Cameroun. D aya kan, vive Cameroun, vive Cameroun, vive l'Afrique. Akka neɣ xaṭi. Je suis kabyle, je suis fier. Nekk d aqbayli, je suis kabyle et je suis fier. Ur yi-tettekkes ara tameslayt-iw, de toute façon. Nekk ad mmteɣ au moins d aqbayli. Ma d win yefkan afus, awer yekker. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.